Mangkin niki jelo Selase, nggih, tanggal 24 Desember 2019. Mudahan malem niki pelungguh dalam keadaan sehat semeton. Mudahan ite tekecanin kesehatan, umur saq belo kance temurah rezeki. Terutama semeton ite sang mangkin niki jangken kurang sehat, isiq ujan, terus cuace atau kelelahan gati nggih tiang badaq pelungguh niki silaq jage kesehatan pelungguh, terutama niki wah tame musim pancaroba, pergantian musim lekan panas jok ujan, nggih, terutama apalagi semeton ite penoq gati saq begawean berat gati niki nggih, ndeq lupaq istirahat semeton dan tetep sehat, begawean lancar, ibadah lancar niki nggih. Sendeqman tiang angkat penelpon pelungguh, niki tiang juluq napi tunas ampure beleq-beleq tipaq semeton, nggih, sasaq tule mulai jam 7 liwat seperempat, sengaq niki cuace leq Bukit Ketejer, leq Gerong, jangken ndeqn bebaturan gati. Nggih, jadi masih cuace niki oneq ye guntur, teker, ujan beleq. Jadi tim Lombok TV leq kru Ketejer ite niki mateq pemancar juluq niki nggih, untuk jaga keamanan, keselamatan kru kance alat-alat pemancar niki nggih. Jadi biase kan mulai sasaq jam 7, laguq berhubung araq ujan beleq, terus guntur teker leq Bukit Ketejer. Nggih, leq Gunung Ketejer ini salah sekeq transmisi utame Lombok TV. Jadi kru-kru ite leq Bukit Ketejer nembani idupan harus mateq sengaq cuace niki nggih. Jadi untuk jaga keselamatan, keamanan harus mateq pemancar juluq. Dan alhamdulillah, mangkin niki cuace wah solah. Jadi tim Ketejer wah mauq hidupan pemancar. Jadi ite mauq siaran malik niki nggih, meskipun telat, nggih, telat setenge jam, nggih. Telat setenge jam, laguq insyaallah tiang kance pelungguh mudahan mbuq sampe telu segmen atau ndeq due segmen, nggih, terutame tipaq semeton saq mangkin niki. Leq kan oneq ngantos acare Sasak Tulen nganteh-nganteh, ya makan ndeqn araq Sasak Tulen niki, nggih, terus ngerijit ndeqn idup Lombok TV, ya, baruq tiang badaq bahwa niki araq tim Ketejer ite mateq pemancar, sehingga terpaksa mateq pemancar untuk keselamatan, keamanan niki. Karena oleq Bukit Ketejer, leq wilayah Kecamatan Gerong, guntur teker, kance ujan beleq. Nggih, tetep semangat tipaq kru-kru Lombok TV, tim Ketejer saq araq leq Bukit Ketejer, Dese Sukamakmur, Kecamatan Gerong, Lombok Barat, nggih. Insyaallah jaga kesehatan, kance keselamatan. Lamun pineng-pineng, ineman puyer, nggih. Nah, tipaq semeton mudahan harapan tiang malem niki, pelungguh dalam keadaan sehat, mudahan tetep solah-solah doang, mudahan napi ndeqn araq saq kurang, nggih, apalagi terang bareng keluarge mudahan tetep kumpul lengkap niki, nggih. Nah, malem niki, leq malem Rebo niki tiang mesaq juluq siaran semeton. Niki sebenarne saq siaran Inaq Par kance Inaq Mar. Inaq Par niki jage kurang sehat. Nggih. Terus Inaq Mar berhubung leq Lombok Tengah ujan beleq jari ijin lemaq ojok te niki nggih. Engkah beli mobil, lemaq suruh bos beli mobil, ada yang kadu mobil nggih. Nah, tiang masih terimaq penelpon pelungguh, terutama tiang masih siaran langsung endah leq live streaming Facebook ite leq www.facebook.com/lomboktv.official. Niki leq layar TV pelungguh araq tabeq walar. Ah, niki alamat live streaming Facebook ite. Tipaq semeton sang ndeqman boye lekan TV, boleh kan HP-n. Nggih, laguq ndeq lupaq like, komentari kance bagian juluq niki acare Sasak Tulen ite lekan live streaming Facebook ite leq www.facebook.com/lomboktv.official. Karena sekali niki ampure nggih ite baruq mulai. Jadi mudahan tetep semangat, masih semangat boye acare ite. Yang jelas pasti semangat niki nggih. Nah, tiang mesaq juluq siaran sejam kurang tiang kancang pelungguh tekancan isiq lagu-lagu Sasak saq sampun tiang siepan. Jadi silaq ngiring telpon ojok 085 238 238 041 827. Niki tipaq semeton saq memang kebagian, mudahan malem niki bau kebagian penelpon pelungguh niki nggih. Tipaq semeton sang mangkin niki jage pineng, ape wat pineng, bareh tiang badaq niki nggih. Tiang langsung sapaq juluq penelpon tiang saq pertame leq malem Rebo niki, sai niki pembuka, tiang langsung sapaq juluq niki nggih. Halo, Sasak Tulen. Halo. Halo, Sasak Tulen. Halo, Mas. Halo. Sasak Dulen. Halo, Sasak Dulen. Ah, keputus. Coba telepon malik tipe semeton leq 085 238 04 827. Halo, Sasak Dulen. Ah, lamun ndeq tetaoq niki, ndeq dengah baruq niki leq layar TV Pelungguh araq nomor telepon ite, nggih. Wah, ite tempelan niki nomor telepon. Ne bau teluit nggih. Apalagi luit di linggis ne bau. Aruan sede TV nde. Halo, Sasak Dulen. Halo. Halo, Sasak Dulen. Halo. Halo, Sasak Dulen. Sasak Dulen. Halo. Sasak Dulen bareng Puyer cap 19. Mulen manjur meton. Ah, bareng menu. Sasak Dulen. Halo, ah, coba telepon malik tipe semeton saq nemang kebagian. Ada yang tiang mau puterang video klip, video klip saq solah gati. Niki penoq gati lagu-lagu terbaru, lagu saq laeq endah neman bau keputer, sengaq saking penoq gati, pelungguh harus nelpon julu. Leq 085 238 04 827. Sasak Dulen. Halo. Ah, keputus. Coba telepon malik niki nggih. Jadi niki leq informasi cuaca leq Kota Mentaram. Niki neqman ujan, nggih, masih gulem-gulem gati niki laguq ujan-ujan ruen, nggih. Jadi tipe semeton saq leq Lombok Barat, Lombok Tengah, atau masih seputar jan ojok Mataram, jan ojok Mentaram niki onyaq-onyaq leq langan, nggih, niki cuaca leq Kota Mentaram nane ni jangken napi gulem-gulem peteng niki nggih, jadi onyaq-onyaq leq langan saq kadu montor niki siepan jas ujan, nggih. Saq kadu mobil, ne perlu siepan jas ujan, nggih, wah batep mobil. Jadi onyaq-onyaq leq langan, nggih, usahaan hindari loloan-loloan saq beleq, nggih. Sengaq penoq gati ite serioq leq berita niki penoq gati loloan saq teriq niki, nggih. Jadi onyaq-onyaq leq langan semeton, selain ujan beleq niki, niki silong-ilong bareh angin beleq endah. Jadi onyaq-onyaq leq langan semeton nggih. Apalagi niki ujan, pasti lolat niki leq langan. Jadi onyaq-onyaq leq langan, adeng-adeng tan niki. Halo, Sasak Dulen. Halo? Halo? Sasak Dulen? Halo, Sasak Dulen? Ya. Made ni tindoq jage. Aduh, keputus. Coba telepon malik niki nggih, leq nomor saq tiang siepan niki, terutama selama nyaksian acara Sasak Dulen tipaq semeton perantau sang malam niki jage nyaksian acara Sasak Dulen niki nggih, leq taoq megawean atau jage istirahat niki, selamat istirahat. Mudahan pelungguh tetap sehat, rezeki lancar, terus tetap inget leq keluarge, leq batur, terutama leq Lombok niki, terutama senine anak niki nggih sang leq Lombok ndeq lupaq telepon niki sekali due meskipun ite sibuk gati niki nggih. Halo, Sasak Dulen. Halo. Sasak Dulen. Sasak Dulen. Mule maiq meton. Mule maiq meton. Eh, Banser. Coba balik sekediq. Nggih, sai arande? Halo. Nggih, sai arande semeton? Amaq Ardi. Amaq Ardi lekan be? Lekan Tanaq Beaq Narmada. Tanaq Beaq Narmada. Ujan deh leq Tanaq Beaq, Amaq Ardi? Nah, nin gati sindang ni, Maipul. Oh, nggih. Ujan beleq atau kancean angin beleq? Ujan beleq. Oh, ujan beleq. Ni leq Mentaram neman ujan niki. Silaq lagu napi semeton? Nge-request lagu ATM, ATM. ATM antos nggih? Nggih, nggih, nggih. Nggih. Araq salam-salam semeton? Salam-salam tipaq warga Tanaq Beaq. Nggih. Selapuq no aneh. Saq kenal. Nggih. Sapa niki? Nggih, no doang, Wak, Maipul. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur tampiasi tipaq semeton Ardi saq araq leq Tanaq Beaq, Kecamatan Narmada, Lombok Barat niki nggih. Selamat nyaksian acara Sasak Dulen tipaq masyarakat Tanaq Beaq nggih. Halo Tanah Beaq, mudah tetep sehat masyarakat Tanah Beaq niki nggih. Niki penelpon pertame ite lekan Kecamatan Arebade. Papah leq Tanah Beaq nggih. Jakarta bedoe Tanah Abang, Lombok bedoe Tanah Beaq. Halo, Sasak Dulen. Halo. Halo. Sasak Dulen. Halo. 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 Sasak Dulen. Bulen maiq Meton. Mule maiq gati, sai niki, Naq? Zohril. Sai? Inaq Rizam. Inaq Izam. Lekan mbe Inaq Izam? Lombok Tengah. Bagian mbe Lombok Tengah? Bagian Pemepek. Hah? Mbe? Bagian Pemepek. Kloter? Pemepek. Oh, Pemepek. Pemepek ujan deh, Inaq. Nggih. Beleq gati. Oh, beleq gati. Suara TV pekodeq, Inaq, nggih. Coba pekodeq suara TV. Oh, nggih. Mate kilometer, Inaq, amun ndeq tao. Kembeq? Nggih. Amun nembau temateq volume TV, kilometer mate. Nggih. Ngoloq ama Ipul ni. Silaq lagu napi, Inaq? Inaq sai aran baruq? Eh, baser, Inaq sai? Araq Janji Nyawe. Sai aran baruq, Inaq? Inaq Rizam. Oh, Inaq Izam. Janji Nyawe operator aran, Dek. Lagu Janji Nyawe. Nen araq niki Janji Nyawe. Selainan nggih? Anu meno, Rindu. Rindu. Antos Inaq nggih, Rindu operator. Rindu. Nggih, antos Inaq. Araq nama Ipul? Araq. Hai to de rindu, Inaq. Oh, nggih, silaq. Sai to de rindu? Halo? Oh, nggih. Nggih, sai to de rindu? Ono beraye tuh, mantan tuh. Astaga, masih bae bahas mantan. Nani wah jari semame. Oh, wah jari semame. Luar biasa, nggih. Inaq, sehat nggih bareng keluarga? Nggih, alhamdulillah sehat selapuqan. Nggih. Sapuniki, Naq? Nggih. Nggih, matur tampiasih tipaq Inaq Izam saq araq leq Pemepek, Kecamatan Pringgarata, Lombok Tengah. Tiang ojok video klip juluq. Jari inggas due video klip niki tulak malik. Jari tipaq semeton dendeq gati sampe samprek TV pelungguh. Basaq, nggih. Apalagi mate kilometer pelungguh, apalagi sampe rampe kilometer dendeq, nggih, seden. Malik dembeli laun. Tetep leq acara Sasak Dulen, Mulen Mai Meton. Acara niki tepersembahan isiq Puyer Cap 19. Lekan deke nande dare. Puyer kowe. Klip saq sampun tiang puteran niki mudahan terhibur niki nggih, araq rindu kance ATM nggih, mudahan tipaq semeton saq mangkin niki jangken nyaksian acara Sasak Tulen, selamat menikmati niki nggih. Lagu Ampure semeton, mangkin niki jadi segmen terakhir. Jadi kita mau dua segmen malam niki, sehingga baru telat nggih, araq gangguan teknis, gangguan alam lah, araq guntur teker. Jadi harus temate pemancar niki leq Ketejer niki nggih. Nah, malam niki sengaq baru ite telat, araq tim Ketejer ite mate pemancar nggih. dengan terpaksa mati pemancar karena napi? Guntur teker, ujan beleq. Jari tipaq semeton, niki makin niki wah tame musim pancaroba, musim ujan, musim napi enyet gati, nggih, terus guntur teker, apalagi ujan-ujan niki jelat pegati ite pineng semeton. Nggih, apalagi bare lekang kelemaq sampai galeng-galeng biasa panas niki. Laguq bare liwat galeng, leq atas galeng, pasti mele ujan terus. Niki kan ya saq jelap gati beng ite sakit, ringin, terus napi, beng ite pineng terutama nggih. Nah, terutama tipaq semeton, sang amaq-amaq, inaq-inaq, sang bedoe bangket, saq girang leq bangket, begawe leq bangket niki, biasa pineng isiq ujan, kenyetan, leman tengari niki nggih. Oh, mantap. Nggih. Isiq ujan niki nggih, biasa niki jelap pineng gati. Jari tiang badaq tipaq semeton, amun de pineng-pineng no, apalagi sakit gigi. Ni tiang badaq niki oat nggih. Puyer cap 19. Nggih. Jadi tipaq semeton saq pineng, silaq niki diinem, amun pineng terus sakit gigi, nggih, niki diinem puyer cap 19. Niki luar biasa gati. Bau rekam sekediq lah kamera. Jadi tipaq semeton saq musim ujan niki ning keruan, wah ringin. Biasa mun tengah ringin, kenyetan, otak lain. Pineng, sakit otak, terus memang sakit gigi lain karena sistem saraf. Jelap tegati pineng, sakit otak. Nah, oat sakit otak kace gigi, sakit gigi pineng niki diinem. Puyer cap 19. Niki laeq gati puyer niki, jelap gati reaksin, jelap, terus jelap larut nggih. De goleh semenaq doang langsung larut. Jadi tipaq semeton niki saq sakit gigi, sakit otak, pineng ni diinem nggih. Apalagi pineng isiq utang bau nendah. Side pinengan utang pira lunas, ni dieneman julu insyaallah, tapi utang le bareh malik ke anun. Berutang de malik. Apalagi mele pineng melet merariq malik. Pineng melet merariq baun kadu ni nggih. Puyer cap 19. Nggih, jadi tipaq semeton, alhamdulillah niki murah gati semeton. 2000, 1000 niki ajin nggih. Wah araq leq toko-toko, leq warung-warung wah araq niki tejual. Niki oat laeq gati semeton, niki sampai baloq tiang, papuq tiang ngadu oat niki nggih. Sengaq saking mujarab gati, saking manjur gati, sampai alhamdulillah sampai makin niki wah 20 taun lebih niki nggih. Hampir 90 taun niki alhamdulillah masih terpercaya jadi manjur gati niki semeton nggih. Tiang ojok penelpon julu dari tipaq semeton niki silaq nyerekan telpon ojok nomor sesampun tiang siapa leq 085 238 04 1827 nggih. Lamun dipineng-pineng ingetan puyer cap 19 nggih. Tiang langsung sapa penelpon pertama tiang leq malam Rebo. Makin niki jadi segmen terakhir. Jadi tiang mau angkat penelpon pelungguh karing dua penelpon. Segmen terakhir nggih. Sasak Dulen. Halo. Halo, Sasak Dulen. Aduh, maka salah mas gati ya kenyetan atau berembe nih? Sasak Dulen. Sasak Dulen. Mula maiq meton. Nggih. Mula maiq meton. Sai niki? Lina. Sampai nane? Lina, Pekanbaru. Bansar, oh, daripada apa nu? SMS aja Ibrahim beli beda audio dia. Sai ni inges? Lagu. Sai aran mah? Lina. Dina. Lina. Lina, Lina lekang mbe? Lekang mbe Lina? Lombok Utara. Wih, luar biasa Lombok Utara, mantap. Tepuk tangan juga, tepuk tangan. Bansar, tepuk tangan. Nah, luar biasa. Lombok Utara bagian mbe inges? Tanah Embang. Mbe? Tanah Embang. Tanah Embang. Embang. Tanah Embang. Tanah Embang niki kecamatan mbe lentame? Lombok Utara. Enggih, Lombok kabupaten nu. Ni kecamatan mbe? Kecamatan Gangga, Pemenang atau mbe? Tanjung? Serapak. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih. Silaq lagu sambe niki. Lagu. Nggih, lagu sambe. Nyesel nantang tiang. Nyesel? Nantang tiang. Nyesel nantang seang. Nggih, antos nggih. Nyesel nantang seang. Nggih. Araq salam-salam? Assalamualaikum. Dina. Lina, Lina. Lin. Ya. Lina. Lina ndeq pineng? Pineng ndeq? Lemes gati no ongkam side pineng jage tie inges. Pineng, aduh, pineng pikiran beraye, pineng pikiran beraye, piramidang, ni nemane, nggih. Puyer cap 19, nggih. Nggih. Tak puyer kowe, tak puyer kowe. Maraq meno. Muq puyer mbareh, meno nggih. Leq mudin, Dedare Lina, tiang masih terima niki selamat misan acara Sasak Kulon tipaq masyarakat. Niki masyarakat Lombok Utara nggih, gumi Tiok Tatak Tunak niki mudah tetep sehat semeton Dayen Gunung niki. Tipaq semeton leq Dayen Gunung niki biase musim hujan kereng oleh to niki nggih. Jadi amun pineng-pineng amaq inaq ni dineman nggih. Puyer cap 19. Puyer cap 19. Puyer cap 19. Puyer cap 19. Nah, meno nggih. Jadi tipaq semeton niki tiang masih terima leq 085238041827. Niki tipaq semeton seneng kebagian niki silaq nyerkan telepon niki nggih. Halo, Sasak Tulen. Halo. Sasak Tulen. Halo, Sasak Tulen. Halo. Sasak Tulen. Tiang masih terima niki coba nggih, tipaq semeton seneng kebagian. Jadi, tipaq semeton, niki saq tiang tegel leq ime tiang niki aran puyer cap 19. Leq maq ie kemit leq kan uya ame pun ni ie dirit umuman kance inaq par ke, kance inaq mar, wat ape jaq kene? Niki tiang badaq semeton. Ie aran niki puyer cap 19. Ni oat sakit otak kance oat sakit gigi. Sekeq oat jari due penyakit bau telang niki. Penyakit sakit gigi kance sakit otak alias pineng, nggih. Tipaq semeton niki sang mangkin niki jage kurang sehat, nggih. Lalo panoq jok bangket nambah memang begawean terus, nggih. Terus pineng jelap pineng niki ni dineman, nggih. Puyer cap 19. Lamun ndeq kuat lalo mikir endah ie ineman, nggih. Amun ndeq pineng ineman bae endah. Sang lamun ndeq pineng malik. Sasak Tulen. Seninen tiang doang. Alhamdulillah inem puyer cap 19 niki. Alhamdulillah, jarang tiang beng kepeng, ie beng tiang inem ni puyer cap 19. Nem pinengan ya juru gaji nu. Halo, Sasak Tulen. Halo. Halo. Sasak Tulen. Mulen maiq. Mulen maiq meton. Maka kekonde ongkat deton side pineng sakit otak atau sakit gigi ongkat die. Pineng hutang. Suara TV pekode nggih. Suara TV pekode. Ndak juga. Suara TV pekode. Halo? Halo? Side maka de, kode ongkat side pineng atau sakit gigi die? Ni dalem gue tok ni pun. Tiang? Dalem gue tao. Oh, dalem gue. Aduh. Tiang ni zaman megalitikum nentah. Niki maka de side pineng berembe ongkat die? Pineng siq utang. Pineng siq utang. Tiang doang ni pernah utang laguq alhamdulillah, sewah inem puyer cap 19, alhamdulillah tetagih malik. Ini setelah si puyer cap 19. Ni, de beli puyer cap 19, amun de pineng, apalagi pineng siq utang ye dineman. Amun pineng melet merariq malik, ni dineman, amun de beng izin senine de. Ni neman. Tak puyer kowe. Hah? Tak puyer kowe. Nah, iye aran nu, tak puyer kowe. Lamun bahasa Lombok ape? Apa artin bahasa Lombok ape artin? Coba. Jaku puyer ante. Hah? Apa? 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 Jaku puyer ante. Jaku puyer ante. Tiang di kempot ceritakan ya. Menurut anu, bahasa pelungguh. Apa? Jaku puyer ante. Jaq kepuyer ante, jaq kepuyer ante. Aduh, subhan. Mantap. Ah, kena. Silaq lagu tu lah, Michael. Ah, silaq. Sai arande juluq semeton? Sai arande? Hendra. Sai? Hendra. Hendra leq mbe, Hendra? Lombok Tengah. Bagian mbe niki Lombok Tengah semeton? Bagian Lantan. Lantan? Iya. Ah, ni. Araq karyawan Lombok TV aran Hendra. Amun salaq jari office boy ya. Tukang sapu. Lantan, laguq ni oleq nu taon. Teratak, Lantan. Nggih, silaq. Oh, Teratak jauh, lamun Lantan daleman taon. Oh, daleman, nggih. Maiq dalem-dalem niki. Silaq lagu sambe niki semeton Hendra? Perang Cina, Amaq Ipul. Aduh, perang Cina ni naraq to, ni tekanggo perang. Banyak. Lamun dia naraq, salainan, no. Ah, salainan coba, salainan. Apa salainan? Aduh, side pinang jage pete lagu tie, side pinang. Ni dine mane? Jaq kepuyer ante. Apa? Apa? Jaq kepuyer ante. Jaq kepuyer ante. Wah, wah, wah. Ah, baraq kebeng Didi Kempot bareh, bareh aneh. Ah. Oh, anu, Ate Bakat sama Ipul. Ate Bakat ni naraq, saq araq Ate Tinjot kance Ate Sengsare. Ah, iya, Ate Sengsare. Oh, nggih. Ate sengsare side, ate sengsare ante. Araq salam-salam? Angkaq iye sengsare dalem gue taoq ni. Dalem gue berembe jaq tande dalem gue taoq de? Jauh dalem gue. Amun dalem gue maraq dengan tusir isi dese, araq langgar hukum adat. Ya, lembe taoq de. Di dalem gue, Mepul. Oh, nggih, nggih, nggih. Silaq salam-salam. Araq salam-salam. Ah, lagu bae Mepul lah. Dia naraq lekaq salam-salam, lolon kayu, lolon terong, lolon terong Aceh, lolon Antap doang ni. Nege-nege salaman ojok terong Aceh, lolon Antap dia. Ah, mana aja. Salam-salam di lolon nyur, lolon komak, lolon Antap, lolon terong Aceh, lolon tereng, lolon nyambut, lolon. Wah, jila Mepul ni lemaq malik. Waduh. Aduh, alhamdulillah. Wah, salaman baruq Antap, baruq ape nu, komak, kacang, lolo-lolo anu. Insyaallah ndeq pinang laun. Amun kene ujan-ujan diriq. Tapi ya, ku. Aneh? Wah? Inggih, Amaq Ipul, wantah sampun niki, tiang pamit nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur tampiasih tipaq semeton Hendra, saq araq leq Lantan, Kecamatan Batu Kuliang Utara, Lombok Tengah. Luar biase. Amun basen Didi Kempot leq iklan Puyer Cap 19 niki, "Tak puyer kowe," unin nggih. Ah, baruq versi Bapak Hendra, ape baruq? Hah? Jaq kepuyer ante, jaq kepuyer ante. Ah, insyaallah. Oh, piaq jari iklan niki nggih. Nggih. Ah, niki semeton Hendra jari telepon terakhir leq malem Rebo niki, jari ampure semeton tiang ndeq mauq angkat telepon malik sengaq waktu niki nggih. Insyaallah mudah tetep sehat. Lemaq malem Sabtu, jelo Jumat tebedait malik niki nggih, mudah tetep sehat. Nggih, kene sekali amun ndeq pinang semeton silaq diinem Puyer Cap 19. Amun ndeqman pinang, pinang juluq, adeq inem Puyer Cap 19 nggih. Jarin, matur tampiasih tipaq Puyer Cap 19 lekan PT Irawan Jaya Agung niki nggih, matur tampiasih. Tipaq semeton niki, matur tampiasih beleq-beleq, tipaq semeton saq sampun nelpon, sampun boye. Endah matur tampiasih tipaq semeton saq boye lekan live streaming Facebook kite. Nggih, endah ampure sang araq salaq kate tiang care base, care nyampean ampure beleq-beleq. Akhir kate tiang Amaq Ipul, mewakili tim Sasak Tulen tabeq walar lekan hadapan pelungguh. Nggih, Sasak Tulen, mulen, maiq meton. Acara niki tepersembahan isiq Pujar Cap 19.